West Karbi Anglong Hamren Superintendent Handloom and Textile Asahem Kang Thir Thede Rajok Marat Maring Aroyason Pamandet. West Karbi Anglong Soching AP Chelsea Asahem along Leadership Training Kipadupon. Kardom Piniane Kang Sama Birta Long Pen Nili Birta Thanbang Phi Sami Promila Timungpi Non Birtang Ton Ben Arjuponitha. West Karbi Anglong Hamren Superintendent Handloom and Textile Office Mate Asahem Kangram Lapen Signboard Mate Ketarpang Thek Kavidet Pranajok Pinaan Araratumke Sahem Tinte Det Si Marat Maring Aroya Sonsi Pamandet. Ni Jang Karbi Anglong Hamren Superintendent Handloom and Textile Office Asaimalong Jokamar Kelema Bang Pubang Piatum Amithang Asai Kachiklem Klemate Office Kachidam De Pin Penajok Office Asayempu Tiningtung Tedet Si Marat Maringa Hemasonsi Pamandet. Langdame Bangso Superintendent Handloom Office Asahem Government Pen Kim Pipono. Sitame Non-Department Atum Amithang Asahem Kachidam De Penajoksi Sahem Kalisi Voroi Biaro Yasonsi Pamandet. Athike Labangso Asaimalong Vohi Biahi Koicho Madu Amonitle Langdam Sitame Sahemtin Damingtungte Lapen Bangso Asahemalong Chokamar Kaduka Wepen Pokebraisi Abangpu Bang Pido Lapen Office Alongke Donang Jiabang Bang Krep Hoan Dopusi UDA Asaim Klembangpu Hemari Teron Pen Perangkia Thingno Nang Pachini Dun Bangso Ahut Perangi Pen UDA Asai Klembangpu Hemari Teron Aphan Klardagalam The Kachini Ponjia Phanpura Perangkiatum Lam Karjupon Bomahut UDA Klembangpu Hemari Teronabang Ahogalam Raratum Nangchini Dundet Napu Ajok Perangkiatuphan Aningi Thipen Kitoi Paruhuma Sonsi Thekponong Lapen Superintendent Mensing Be Pusitame Office Kachiwangwi Arjiting Kluilo Pusi Hemari Teron Pen Perangkiangno Thanpachini Pon Lapuson Jongsi Bangso Office along Amithang Asai Kachiklem Nang Jiadim Chiklem Kle Pulote Non Kivang Jiarnike Bangso Office Asai Malong Voroi Biaroisi Nang Chimandet Tahepusi Pinaan Hawararatum Chithanpon Rintilo Hamren Pen Bidera Mingling Reports Karbi Daily News. Yang saya bipolon te office beranda ida buhi yang saya bipolon laga mane bangwang koson kan joini da si indelo ni da pantu nalu tu office staff bang kon dolo da staff ang teng ke ongdo bang ke price si baglo non ne do bang field da do field do itum da te bang kre phone pini na bang kre achala kangram mane office ku hongpen bang lo pute tinmi memi de la so pot koson si pan pangram lo popol nilai ru chini dunde sara kam la hende asal agak pula nam tu masara men ke apa dia muka ni sini ni ode nang tu masara men tu sini jibo ma oh men sini men sing be pula men sing be nang mana bang ke ni amari tera ada nali ar pu pi bang la miliki GTA ha GTA Ni Jang Karbi Anglong Hamren Rongsopi Socheng Constituency AP Chelsea Office along Leadership Training Kipadopon Soching AP Chelsea Amai Phu Bida Singh Teron Pensi Soching AP Chelsea Leadership Training Amai Charipono Bangso Amai Long Aluhi Sarpoman Pen AP Chelsea Amai Phu Jai Kathar Wothalangsu LAC Amai Phu Bikram Hanse Lepen Samson Teron Law Secretary Central Committee Atum Chitong Dun Pen AP Chelsea Asongalong Kosona Ot Adur Pensi Ke Donang Jima Lepen AP Chelsea Asonga Toman Ke Aron Chini Et Nangji Pusi Pachini Pon AP Chelsea Asong Pen Non Kivangji MP election Kachipa Hai Ponji Aphan Bidisore Sitame Chithan Ponsi Mesen Pen Mai Pajut Pon Hamren Pen Bidera Mingling Reports Karbi Daily News. Aprang hota itu Hill State ke hangra ke claim hota memorandum pibom talong li hala MLA ke doan aning cerot kut pen alang litum resign lap harokre sir kebra throk kebra sir keb aningkan lab lason ki viansi India government ta nang se kroidun athima democracy pulotang te demokrasi teng pen kache song la pen demokrasi teng pen si ke claim nang ji pulong te hala rat atum kape hai election ben ke hai atum si ke claim nang memorandum alang litum pinang po
Sita memorandum pen ki pi pen kroi krip pulang te ile alang litum MLA pen tame MP pen tame alang litum ci resign lap nangji EMCM pen tame MSC pen tame ci resign lap nangji la swalam bang ne litum APHLC pen aprang men da pu olo alang litum yong si ci resign lu pulo tang te election do tu year mati ci kleon trok ang bong arona teng pen hala so ke ni litum ke thur dun de det ji pulo alang litum phansi rap dun rong ji pulo seta alang litum hala so allama bang akama bang claim kledet bom non anta la potsi la Amit Shah phan ki pidam ke non MP election nang le lo pot rada tum phan ko ko pachu bai tu ye phan ni tum pidam lo ke jo pu ya phan aro Amit Shah bang ta ko pu le pu non election nang pe hai non ni tum nang pipu pu nang pu thu le pu lage la so lam ke itum karbi tum inglong arat tum ke manghudu nang ne lo itum phan la so lam pen si nang pachu bai dun ji nang pachu bai thu ji lang po bang ke ili kroi nang ne lo BL Hansaria asopo Vijay Hansaria ta ningje tekang lo ha arboretum along di arboretum along ningkan hini bakaprang ningje tekang atlo Article 163 ke lake India Constitution lake Assam state upon Bengal state upon alam lawang ke itum 6 schedule pen ke 163 article ke itum ke endunji akam ave itum upon ke endunangi governor itum along 6 schedule along nange claim ji pulotang te governor ke claim ji ke 6 schedule angding pi ingkoi paragraph 20 B AB pu alang ateng besi claim nang ji non tuliram rong hang atum ke rat atum phan ka pachu beya phan nitum governor phan pulo 163 article pen 163 article pen pulote governor aning ke hang ateng pen claim long li Assam chief minister Assam cabinet minister atum cekroi dun dite toy tite governor claim uni seta paragraph 20 AB pen claim lote governor bang chief minister ba minister doman arju akam ave alang li ning hang ateng pen si dak claim nang po non alang li ning hang ateng pen claim ji pulotang te alang li ta ning hang pura thang bak be hang tabaret pule aron ri pen si hang pu bang long le ji alang li aron pen si aning ta hang nang ji aron pen si aning hang ji pulote sik sidul si alang li envek nang ji sik sidul la teng pen pulote alang li la nitum lo ka selam nang ji angdeng pi hini angdeng su troxy penta governor ta nang chikroi dun vek nang po la so akama bangke tuliram rong hang tum claim kledet la bangke ison lo la pen jongsi aku do thulang jongsi angding pi ingkoi ra BA pen jongsi council tum claim ra governor jongsi kroi kredet pulong dangte alang litum supreme court dam dedet pia polo tuliram tum alang litum supreme court long dam nangji governor constitution kroi kredet pulahaladak complain dam nangji pia po dam dedet alang litum dam di athema alang litum ke la BJP RSS atum toy tit alang litum dam hai he dam det lo se alang litum ang hoi ta chi ri nang et pu ang hoi chi ri nang et ji pu la tunga phere lan chot takali lang alang litum ang hoi chi ri lo te alang litum poisa ke chu dopik laben corruption dopik lapen ke munit kapi thia case ta dopik alang litum phan lapen si alang litum phan kok that ji la masi alang litum la claim hai he de lapen life imprisonment alang litum phan beng ji la masi alang litum la claim hai he de la arlu ke do tum an corruption ke claim tum an munit kapi thira a case ke do tum an ke that upon to get claim hai hilu la tu ke ajong hai ji ni jail sita dam det ji pu bang ki pu hai bang lo te chok ji haron john doi maria son bang ningkan thom kep jail nang beng ji pu lo dam ji pu aman bang jail do ko searching MSC constituency area a phansi dak awareness program aron aputhak sidak ka than ason ka prekali aron athima ilitung karbiang long kivir ita la aron kachini ne penapot
aron ating pen kam ke claim clear pot si itum longle phelang ta vir etlo political aja kong ta vir etlo la pot si non itum APHL si itum bangke aron alam lokse pethi nangi pusini tu ching vai la sikado eta la APHL si long nangi dun tu nai claim dun tum anke aron chini nangi pusi ni tum aron alam sikathan sik schedule chot kali CRPC IPC la pen Assam Land Revenue Regulation la kado eta ni tum pini da ka sethan